Masapen in, hitobang phat pha hun pha eipeu Pathen thangvahna kahin pe masa in. Chule, Reverend Pu jong hi, ani ong lou hin khopi sunga boina tamtah um jing, ama jong a-ong khapon, maicham a kou loi, birthday a kou loi, aum jeh chun ama jong a-ong khapoi, tunin ama toh jong tu phat tah a kihoulim thei a, ama jong aphat man tamtah eipeh a, True Hope Gospel Channel hi ngaisang tah a phat eipeh jeh in achunga kipa thu kahin phong e, Reverend Pu salam bol te. Kakipah e, Pathen kathangvah e. Kipa um in. Tunin kahung kihoulimna ding hon hi ahile, Tohkong phunga tou a houlim dan a kahung kihoulim hon ding. Mipi ten jong nei hethem uvin lang, nomtah a kahung kihoulim hon ding ahi ti hi kahin hetsah masat hin tin. Tunin Reverend Pu hi mi tamtah ahe jong na um diu, ahelou jong na um diu ahi. Ama hi itobang title chang ham, itobang mi ham ti hi, tuni hi ama chungchang thu le Moreh khopi sunga MPF, Pastoral Fellowship mopohna chairman khat ahina a, thudoh le interview kahin bol ding ho hi, mipi ten apetna petna atop chan geiya nei ngaipeh ding jong temna kahin nei in kahi. Kipa um e, Reverend Pu, tunin masapen in nangma melhetna kibol ding kiti le, nangma hi igamkai sunga mi jousen nahet ding katahsan in. Ahivangin tuni kasei nompi pen chu, mi nahet jongle nangma tah in melhetna mipi toh kimelhetna chu hin sei masa u. Keima insung thu, keima hindan na. Nangma hindan hin nang, iti kum a kona pastor nana hi a, iti a kona pension nana la a, iti kum a kona retire chungchang thu jong nahin sei thei. Kakipah e, YouTuber Pu Khaipu, Pathen lhachapa. Tuni a kihoupi dinga eitemna a, kei jong kavangphan kakipah in. Kakipah e. Ama toh kakihou thei ding jeh in Pa Pathen kahin thangvah masa nahi. Amen. Keima insung thu hin sei masang kate, kei hi masa Chahsat gamkai a nacheng kahin. Kum 1984 chun Moreh lang kahung lhung in. Oh. Chakon chun Moreh a hinkho kahin mang in, kahung ji nei in. Ji kahin neina a hin tuni chan geiya hi Pathen lungset kachanna a chapa ni chanu thum kanei in. Chule kei hin Pathen lhachana hi 2011 chun Pathen lhachana kana tong in. Pastor kahung kai in. Chakon chun Pathen lhachana kahin tohna a hin, 2011 pastor na kahin tohna, Reverend kahung kai toh kilhon hin, khopi sunga jong Pastor Fellowship Chairman kahin tuh paipai in. Tichun tuni chan gei hin Pathen lhachana chu kahin tong in. Chapa hi ni kanei in, khat kho gollhang nalai in, khat pa hi le Bible kana simsah in tu hin aman jong hiche houbung TBM mun a hin pastor na ordain abol uvin, pastor na atong in, kei thalheng in, kei hi pension eipe tauve. Kum 2024 kum chun pension kamu tan ahi. Oh. Chamlam tah a ama thusim ahin seina chu, achapa pastor tuh thei, apa pastor hi a, achapa pastor tuh thei kiti hi igamsung uva hi khutsim in kisim le kisim thei ding hi. Pathen lungsetna jal in ama jong ama insung a hin pastor, sun umtah, mun umtah, ja umtah pastor khat ahin doh in, Pathen in insung a hin nasatah a na atong e ti hi mudoh khat in aum in ahi. Ani seibe nomna a chun MPF hi nahin pohna hi tam ijat tobang nahin poh tam ti jong hi kahe nom e. Tukum hi tam sagi na hi. Ahile tam khatna hi kum ijat ijat um ham? Tam khatna hi kum ni ni. Kum ni ni. Oh. Ahile kum 10 le kum 5 hisap. Oh, ahitan hi. Tam sagi lang hung puro. Moreh khopi sunga MPF, Moreh Pastor Fellowship lamkai khat ahung hi, hi kithang-atpi tah ahi. Pathen in adeisah e ti aphotchetna khat ahi ti jong hi mudoh khat in aumin, kipa aumin ahi. Hiche MPF in ahin pohna sunga hin, MPF hi itih kum a ana kiphutdoh a, ipi a hiche MPF Moreh Pastor Fellowship hi hung kiphutdoh a, chule hiche MPF in itobang hi Moreh khopi sunga run na atoh ham ti jong hi, neihin seipeh thei ding. Ka kipah e. MPF hi mi masate ho na, amin ga phah thei dinga chu Pu Halkhotong te ho. Ahilou le, Pu John te ho. Amin jong ka thei theng theng te hi. Oi Pu Genkhohen te ho. Tamtah ahi ven jong ka het chang. Ate dehset. Adam hi mi ni tabang ame tu hin. Amaho loi hin ana phu uva hin. Ana phu hi a vision pen tah u chu ahile, ipi ham tia le. MPF hi ana phu kum u chun sei masang ana. Ana phu hi 1995 vel a chun phu pan u hi. Oh, 95. Cha hin phu pan u hin. Tuchan gei hin agom a sei ding chun kum 30 val ding ta hin na. Ahung lhing tan. Chule, amahon ana phudoh nau, ajeh pen tah hi, tuni chan gei a ka chepiu chu ipi ham tile. Khopi sunga houbung hi 31 tabang akihin. Oh, houbung 31 tabang. Hiche houbung 31 hi, kingailutna thei ding, kimaingalna thei ding tin, lunggel sangtah nei uvin. Kipumkhatna thei dingin, hiche hi ana phudoh u ahi. Anina hin, Moreh gamsunga dinga, chate, naote, ahung seilen ding ho hi. Amaho, Pathen a kona phatthei channa diuva, hiche Pastor Fellowship hin lhakhat le khopi kikhoma alhatseh ahi. Taona khat veve ni kimang ji hi. Athumna ahile, khopi sunga Pathen in property ti chu thil um ho, doctor a nang ipi a nang, lou le, custom hen nang na, government le ipi jong le, chu jong um sese hi, school hi jong le. Pathen in phatthei iboh uva, chate ho hi, graduate ho, aban ban a hung doh theina ding ahi. Ana kiphutdoh chu tuni chan gei a hi, kan chepi jing u ahi. Hiche ho jouse ngaitona chu, ana kiphutdoh ahi. Kipa ume, MPF hung kiphutdohna ahi. Ahile hung kiphutdoh a kona hi MPF hin Jubilee ho jong ana mu ti nau ta chu la na. Jubilee jong kamu tauvin. Chule, Moreh pumpi houbung 31 le akimvel jong jao nalai na. Akimvel ho jong chu kikouva, Zone Conference hi thum vei. Thum vei kibol te. Akah lah a nungah gollhang camp jong na, ana kibolpi. Awareness camp kiti ho na. Ai, pi phem ana kibol thou ve. Kipa ume. Nasatah a khopi a dinga pen la ho, akijadoh in kipa ume. Ahile, hitia khopi a dinga pen la ho chungchang thu hi, nangma hetdol a, mipi le Pastoral Fellowship kikah a, aphatchomna tabang na. Aphatchomna ho, pen lahna ho, khopi a dinga pen lahna ho, ipi ipi um ham ti hi, sei o. Khopi a MPF Pastor kiloikhomna hung um a aphatchomna hi, tuchan gei a tamtah um jongle, gasim thei ding, api pharom gasim thei ding in na. Masanga chu Pastor ho hi houbung 30 val kium ahin. Pastor ho hi akiheto kium lou ahi. Akiheto kium lou. Ahile, hiche a um a pat a hi Pastor ho hi kang kiheto uvin. Pumkhat in kang umdoh thei uvin. Chule, aphatchomna hi, kiloikhomna jal chun. Pastor jouse hi khopi in chapang chan gei in ana hedoh in. I Pastor pa hi ti chu ana het theina pa chu aphatchomna hi. Anina ahin. Tila chu koi Pastor ham tia kidohna ho um tapon tua hi. Khopi sunga hi ka houbung uva ka Pastor kahi nau hi. Hichu chu houbung hina ka vetsui nau chu achom ahin. Houbung chu akhatna hin, anina chu Moreh khopi Pastor a kisim ahi. Khopi Pastor ihi ve ti chu, khopi ngailu cheh dinga Pastor a chu kisim ahi jeh chun. Khopin jong ingailu uvin, keihon ka kingailu uvin. Chule, houbung ho jong hi khat le khat kinaina, kihetgilna, nangho houbung, keiho houbung tia, ipi ham mun dang banga na. Kihotna jong tuna hi houbung um jouse hi pumkhat in akium thei, aphatchomna chu kahe. Ahile, khopi a dinga pen lahna ho jong um dingin kagingcha in na. Boina ho, khopi maicham, CSO toh Pastoral Fellowship kikah a maicham nan kouna ho, ahilouleh khopi a dinga boina ho aum tengle, hiche CSO ho toh na kijametna um diu ahi. Hiche tobang thusim ho jong um le sei u. Hiche thusim akiphurona lah a, akibol lah a hung pang ho ahitan na. Khopi sunga hin Moreh Pastor Fellowship ho hin akiboldoh langin seiu te na. Pathen jal chun taona mol khat jong akinei. Hiche taona mol min chu Moreh khopi taona mol akiti ahi. Hiche Moreh khopi taona mol hi pastor te ho, CSO langa lamkai na hon ana kithopi uvin. Chule nam lang hon ana kithopi. Hiche taona mol khat chu ana kisemdoh in. Tuni chan gei hin, hiche taona mol chu jingkah nilhah in, khopi pumpia aging thei, het thei dingin, Pathen thu jingkah nilhah ana kisei in, jingkah nilhah in pastor ho chu akitol uvin, taona amang uvin ahi. Kaboldohna lah uva na, mantam khat in kahe in ahi. Anina hin, Moreh khopi a hin, akiphudohna pat in, lhakhat le lhakhat veivei, houbung akitol in, khopin taona kimang in ahi. Khopi a ding. Kum 2023, Meitei gal hung kipat hin. Chua pat sa chun vang, lhakhat a khatvei pa chu hikit talouvin, every Saturday. Thangcha ni seh le. Thangcha ni seh le. Kitao hi tu hi kum 3 ahung val tan. Tuchan gei in thangcha jouse le hin, khopi a kitaovin. Tichun, hichong chu boldoh khat in, kachepina lah uva hung jaovin ahi. Kum lhung kei in hiche taona mol a kataovin, chule thangcha seh in, Saturday seh in kataovin ahi. Ti hi kaboldohna lah uva. Chule, khopi sunga, khopi hetthei dinga maicham ho na. Khopi level a maicham ho. Maicham chu kiti le, amin chu kakisei le sot in tin. Aning a kahung jao tan tin. Min phah thei lou jong tin, min phah thei. Maicham. Khopi level a kibol sese chu. Chuchu Pastor Fellowship hon. Khopi ngensen rol a, kivaipohna na ngensen rol a, kihon mo kalah uve. Chule, abana seibe kit ding chu. Khopi ahitah jeh chun, athi amang. Hetphah lou. Houbung ho chu mi a, houbung um ahin na. Houbung neilou a, khopi a jin athi jong ijat ham chong chu, pastor hon kavui uvin ahi. Chule, pastor ho kimin phat thei chan a chun, tuni chan gei pan kalah uvin ahi. Chuchu kaboldoh dan ho. Hichan chu kan sei hinte. Keima hetna jong hin gasei ti ding le na. Hospital dunga jong thilpha nabol ho jong kahet tabang khat in kajan. Hospital a hile, eima khopi property khat ahi phat na chu na. Government lam a pe lou chu thil chom hi a. Tu khang gal lai a ja hi. Siva jong hi. Pastor Fellowship ho chu anatong a kapan thu jong houbung ho kithopina jal a chu na. Sum kadon khom uva. Bedsheet choh thei ham, ipi bol thei ham na. Acha, taona jong chu kah kah le. Gakimang jui jui a. Katoh mong mong u chule houbung ho kithopina jal a chu kadon khom uva, tua bedsheet kiti ho, lupna kiti ho na. Ho kihon. Chule gari semphatna kiti ho bang chu. Panna thei thei a chu kapan jing u ahi. Ahile, khopi sunga hin, Hope Center tabang hi ni le thum aum in na. Hiche jong hi Pastor Fellowship min a hi navil nau um kha am? Ahilou le drugs ne ho, camp kiti ho nabol kha nau um kha am? Camp bolpehna ho, drug ne ho. Camp bolpehna kihon, Adullam Center vang chu na. Tua khulanga hei mun nom a um pa khu. Pu Hopu. He, director pa Pu Hopu na. Ama bol khu, hiche Moreh sunga um lai a chu khatvei camp kalahpeh uvin, speaker pa jong kihon, ijat lut jongle, neh le chah kihon kapuroh uvin, khatvei kabolpeh uve. Hilai a mun a taona mol a rehab center vang khu ahile. Pathen thusei a chun, aphat seh in na, kana che jing uvin. Amun a director pa, oi Pu Hemkhun jong chun eini kou ji uvin na. Kin ho tamtah kalah uvin ahi, vai jong khun. Thupi seina nang, ahilou thensona nang, lhandohna nang, tua, secretariat tabanga office um ho jouse khu pastor ho jong kana pang uvin alhan lah na. Tichun pan kana lah uvin, chule Pathen thusei hile, aphat dungjuiyin amahon eikou uvin na. Tuni chan gei hin, adeh dah chu loite ho, MPF a pastor loite ho hin, nasatah a, jingkah nilhah a, thusei jong akilha uvin na. Hitichun, ka vil jing uve. Ti chu kan seidoh nom e. Kipa um e. Chua hi, MPF lamkai na hin pohna sunga hi, Moreh kho sunga hi houbung hi 30 val um hin, doctrine kibang lou, sakho kibang lou kiti le, thuhil kibang lou, tamtah um e. Hiho hi ipi ti nan vaipoh a, nan kipumkhom sah thei u ham, Pastoral Fellowship in. Thusei lasahna khu, hiche hi, aboi aboi tah khat ahi. Hiche thusim hi kisei sao jep tadi le. Masanga, thingnoi ho koma, kipumkhat uvin, tia hi, Doctor T Lungkim in ana sei le, thingnoi hon, nangho houbung ho ma kipumkhat jou lou, ti hin ana donbut uvin. Ahile tua hi kidang tah khat chu Moreh khopi sunga, houbung 30 val hitai kipumkhatna na um thei nau hi, lungdon um tah hi, hiche hi. Tahsan kibang lou ngen chang jeng nahi mai thei u hi na houbung ho hi. 31 ni. Hiche hi ipi ti nangma MPF chairman khat hina, ipi ti na lamkai a, ipi ti na lamhil ham ti hi. Pathen thu dungjui ham, ahile nangma tahsa hetna dungjui a, nan vaipoh ham ti hi. Ahithei le, mipi ho het in nahin seipeh u. Kipa um e. Na sei chu, thil hahsa chu hi thou e. Thil hahsa tah khat. Ajeh chu, pang kiloikhomna sung uva hin, akah kah na sum na. Houbung hin sel anei chu. So a jong hi bera hin bol jong um da lou chu. Leiset nei ja chu. Ahivangin tichun ol ol a kiloikhom. Chua hi kisei pen tah chu, MPF kiti Moreh Pastor Fellowship kiti hi houbung ahipoi. Moreh ichateu phatthei channa dinga, milen milal, ahilouleh Pathen lhacha, doctor na, ipi ham, gazetted officer, jouva kaga seilou khat chu, i khat. Nasatah in lasahna icon khat jong na, ni kibol. Ka het chu, ka het chu. Ka jong chun la khat. Oi pu MDC chairman pa Seisei lamkai nan na, la ni kisai. Officer nei na thei diu, la jong ani bol in na, ani kisai. Chua hin, kang kiloikhomna uva hin, atahbeh na sei chu, ahai. Ka hethem lou chu, sotpi ka boi thou vin na. Ahipoi, hiche hi houbung ahipoi. Moreh sunga phatthei ichanna diuva, Pastor Fellowship ho kilamkai a, gamdang jong ahop lou hin, gamdang chu taopi jong len, ahi dia, ama insung mi kiti banga chu na. Moreh a dinga chu kitao ve ta, kisei phat na chu, atamjo chun ahin hethei in na. Hia chu, ahin hethei toh kilhon chun, ol ol in kahung chal uvin. Hiche chu, ipi jeh a hithei ham iti le. Pathen Bible a chu, na. Pathen Bible a chu, Pathen ihou dan u hi, lhagao le thutah a ihou ahi toh kilhon a. Asunga chu ipi ham iti le. Luke bung 9 chang 14 na. Luke bung 9 chang 14 chu. Jesun mi 5000 vahvahna ahol a. Na, mang nga jong um a. 5000 vahvahna khu ipi asei em tile. Nilhah lang ahitan na, nilhum kon ahitan. Aloi, aloi in, tousah na tina ma na. Luke joh tama chu. Mark sunga jong kihet na. Mark sunga chu. 50 chang na. 100 chang tousah in. Ati. Ajeh chu, eiho Christa tibah ahiuvin. Ahouten, lhagao thutah ahou toh kilhon a chu. Asunga chu, houbung chomcheh hi, neo neo doctrine kikhel a. Neo neo doctrine kikhel chu ipi ham tile, ahoubung khantouna ding. Ahilou le, association ho, achalna thei diu khantouna ding ahi. Akigop nau chu Christa tibah. Hiche Bible a kona ho kalah uve. Christa tibah ahi. Achutia le, hilai a KBC, MBC, ipi ham, Chongthu na, ECA, KCC, MELC, ipi ham, local ho na. Tamtah um e, sim jou ahi. Chu jouse chu, eiho hi Christa tibah ahiuve ti chu, kakitilkhou nau le, organize kabol nau, Bible chang chu ahi. Eiho Christa tibah ahiuvin, eiho hi Christa a kona atibah khat ahiuvin, Christa chu eiho itipum u ahi. Chutile tunia hi, ibiroi u Christa ahi jeh chun, ihou u Christa ahi jeh chun, eiho kikhen thei pouve. Neo neo a khantouna chu min khu choloi, choloi, UPC a ruda ti ve tana. Keiho a hi, aumpoi, tia kalah uva. Khopi lungkhat tah a, eiho Christa tibah ahiuve. Tibah chu kibang lou, cha khat keng, cha khat khon, cha khat min, cha khat luchang, cha ahi banga chu. Moreh a houbung jouse chu. Hiche Pakai Jesu Christa tibah chu ive, tia kikhen lou beh dinga chu, gamdang vang kahepon, keiho vang chu, chu kachepi uve hi. Oh, kipa um e, hiche hi chu, ahahpen, Tia chu min jong ahin het thei chu. Mite ahung kipumkhom theina, houbung ahung kipumkhom theina, hiche hi na. Kisei sao kit tadi le. Pakai Jesu in 50 loi, 100 loi ta, aloi, aloi a, atousah banga, aneh u chu la Pakai a kona changlhah ahi tabang. Houbung jang chu, houbung jang chu, aloi, aloi a aum banga chu, aneh nau chu, changlhah chu Pakai a kona, huhhingna thupha chu ahi jeh a chu, kipumkhat thei ahi ti hi, mudoh khat nei um in kipa um e. Tuin abanin, question khat hin dong kit kate. MPF lamkai nahin pohna sunga hin, chomkhat chu Lamka langa konin lekha hung ding katahsan in. Hiche chu hou lamkai ho jong GNFDI muna kon chun hou lamkai ho jong ahin kouvin, haosa ho jong akouvin, thingnoi ho jong ahin kouvin. Hiche ahin kouna sunga chun PS pa order hi dingin katahsan in na. Hiche ahin kouna sunga hin, Moreh Pastor Fellowship jong chu nahin kou dingin kahin tahsan in. Hiche chungchang thua hin nangma nani che am, ahilou le nache lou ham hiche GNFDI muna hi? Kipa men seng ana lai hi. Thu chom beh hiu hung hin na. Thu chom khat. Seinomna ajeh chu ipi ham kiti le, MPF hou langa lamkai khat nahi ta jeh chu. Alou thei lou khat nahi na, hiche nan kou diu ham, nan kou lou ham? In kou ve. In kou ve. Na. Oh. Hichu pastor jouse kikou jong chun in kou uvin. Kei jeng jong hi ka number lang la uvin na. Oh. Ale, Pu PS, Jamtah PS, i pu pau hin. In geldoh chu ka kipah tho uvin na. Ahinla, thusim hi ka khol uvin. Pu PS hi nam ngailu mi chu. Oh. Ama tabang hi, adang in ita gel dem vang chu, angai ma dem vang chu kahen, Pu PS tabanga nam ngailu na. Chule, lhagao lama, sakho lama, ahat hi. Hougut. Hougut e, hougut. Eiho pao a hougut chu na. Hougut dang ama tabang umlou pi. Oh. Ahinla, nam ngailu tah jeh chun kingaisang in. Ale nam ngailu pa chu Pathen jong chu ahet ding mong hin. Ahin, lhagao thu lam ache dan chu kan khol u. Oh. Kan khol u le, in kou vang uva chu ka khol u le. Ama hi nam angailutna khu dih ta, keiho khol dan a khu. Lhagao lama ahung kibulphuna khu ka vet uva le. Mai houbung a kipan lou chu. Houbung a kipan lou. Oh, houbung a kipan lou. Ahi chu houbung hi Christa in, na. Athisan a choh ro. Ka thisan a ka choh ro, solchah sunga kijih khu la. Na. Solchah sunga ka thisan a ka phu ro ahi ti chu. Ale hichu khu Pentecost in a kiphut ro chu, kimat lele chu na. Ale hichu va khu Lhagao Theng hung kisol ahi chu, hung kumlha chu. Nangho lungmon sah Lhagao Theng ka pe le ti khu. Hichu khu houbung kipatna hi chu. Oh. Ale, Pathen hou chu, Old Testament chu achom ahi na. Eiho, New Testament a, houbung khang a chu houbung a kipan tin ahi chu. Hia chu Pathen lhacha ho, ahilou le Pathen sakho lama nasatah pan hin la ding ho chu houbung a kipan tete ding. Houbung a kipan tete ding, hi kipan. Ale tua, Jamtah PS hi, ipi a kipan ham ti chu kan hol u le. Ahung kipan a hi, Pu Khup lam a kipan e. Khup lam. Oh, be, chuva ni chiang, chi Moreh a. Lentul panga ni chiang. Lentul panga ni chiang a. Tutia chu, khonunga chu, i lo tam na. Amsah kit talou piu chu. Athu chu tamtam jong la, amsah tapou ve tiu te na. Manmasia hung kipan le hin. Manmasi ta chu houbung lou lai. Ta hi houbung chu i khosung uva. Manmasi houbung. Cha chu houbung mong mong lou lai chi ho lang. Ama hi Manmasi a hung kipan le. Gao thu chu akipan le. Ale, kan khonu la bana hi ipi a hung chu am ti le. Abana hi Numoi le Palchi. Oh, Tahan langa pana hung pen ni. Hoiya hung kon hung kin kaha hi ana mi, hiva Presbyterian ho chu ka doh le. Amani jong khu khat hilou dan. Khat hi Aizawl langa, Haihoi lama. Amani hung doh khu amani hin. Amani houbung a kipan hilou chu amani. Gao an podoh ana. Oh. Gao chu an podoh ana, Pathen in hiti nasei e, gao in hiti nasei ti chu an podoh han le. Achu, chu la ra houbung hon i tahsan tahsan lou chu thil chom ja, PS koma chu, nam ngailu ahi ja chu. Ama hi, Pathen thu in puro sin nam thu in puro ve taka. Pathen in na nam u ka sem phat ding ahi, hichi na bol nam hiti ding ahi ti. PS hi nam ngailu ahi a cho cho ja thei lou chu. Hei. Ajui le, apom le. Hichi ahi bou ve ta pom le. Chuphat na chu numoi le Parchi an pom le. Ahile amani toh kum ijat ham kikop ve chu le na. Ahile amani achaina bol hon chu aphalou khat chu. Iti sei da phalou ti le ti ham. Amani hin Songpia cross hi tundoh popo va le. Kum li sunga te, kum thum sunga ti ma hi. Zalen gam i nga diu ahi ti ta chu. Wow. I pu pau chun gam angailut behseh na. Athanom ta chu. Amani thu chu an la kha. An la chu, a cross chu phut thim thim u le pha kit ding. Ahivang chu, amani order u hilou chu. Hiva hi Bible changa ipi ham. Babel mol a gaosapna thuchang khu. An la kit hon in tin. Hiche thuchang khu, thu som. Kukite a thu som. Ka baihat talou pi tua hi. Khatvei Songpia kacha chu, akitah hi a, cross in a khu. Hin kinom dong ta kache le, ni kinoi mang ta chu. Hiche thuchang chu na. Ka chateu, jinei theng lou a, jinei a le. Gaosap chang ding e. Na kati. I chateu le, jinei theng lou a, jinei tam jo chu na. Ahile, meithai chunga, thil dihlou kabol uva le, gaosap chang ding e. Na. Ipi ham kitah lou nei nei na hoi, gaosap chang, gaosap chang, gaosap som chu sap mu chu. Oi pu jang mang ja. Som tah tah nang contact ni hin som nan sap sah chu. Ahile, hiche teni flag noiya chu. Houbung jousea, hoilang gam a ho ham chu seidang kate na. Association in, fellowship in, akhuipi. Pathen natohna a agong u chu kia va hiche teni lhaving noiya chu tou tauva chu kate. Kate. Va chu asap u le. Ahile asam tauve aphate na. Abol khel abol kha chu seida taute Pathen ahe na. Hiche va chu tu tokah hi gam kimu lou lai chu. Ahile amani fail ta. Pu PS hin, atah va i ngailut val uvin na, gam khat mu ro ding va chu chensah le ta thanom val a, ani lah kha. Houbung a kipan lou lai chu. Ani na hi Chomlhun. Pu Chomlhun hi keima tah toh Phailin a ni cheng khom kai chu. Kei ka chapen hi ama gollhang ta na. Ama hi chuti tah a, ipi ham. Kidang tah a nam khat in jui ding lom lom a chu na ka mu ha a. Ka sei khel le Pathen in ngaidam in tin na. Ka het dan ka sei. Ahile ama hin hoilang kon ham a. Ama Pathen thu jong chu an sei dan hi kei koma jong abung an pu a hung chu. Ta jong ka koi nalai chu. Ama hin abung a jong kisun a, athusim sei chu. Pakai Jesu toh bus a ka tou ve. Kan tom langa, Sehphung noiya ka kijan ho ne ti ho hi jao chu. Sa kei hu, ka tahsan thei kit lou ta chu. Ahile ama thu chun lah kit ta chu. Alekha tao khu ta jong lai chu kei kom. Agom in sei ta te na. Aman tahsan chu. Ahile aman la se khia chu Moreh a hi. Camp vei ni ahung bol chu. Seminar vei ni na. Vei khat ahung bol a chu. Chu chu seidang kate ani vei ahung bol a hi. Mipin kisang thei talou. Ahivanga chu HTC in a conduct peh a na phat, phatsah peh a. Sa so ni kihong ka pon kit chu. Hiva he mani sei chu. Chi Kangmang su hi, Manmasi chate gam ding ahi ta. Hichu, hiche seilhah piu chu ka he in na. Ahivang ama sei chu, chuti tah a, khantouna ve uva gam muna ding um behseh lou. Ipi ham Pathen in jani, tarik jani chun la khat i semsah ti ho toh thuna lama chun a. Chong chu tuti um, tuti um a, ajona chu mangdoh kit ta chu. Abana hi ipi hung doh kit tam tile. Nu Chinkholam hung doh kit ta na. Oh, Lamka nu na. Nu Chinkholam hung doh kit phat na hi aman chu chu, Nu Chinkholam ho hin. Ipi ham, nampi taona meiti na ti ho mo. Yeah, nampi taona meiti khomna. Meiti khomna. An ta nampi a jao po po le, Pu PS hi. Hi chu, hi chu. Kiling le bo chu, anga anam ngailut dan chu. Ahivanga chu, Pathen a sun le jan a tao vang chu houbung a kipan lou lai hi. Amani ni ja jong le nopmo sah ra hanang na. Kipan lou. Ahile ama hian jui kit le. Ama khanga jong hi i vet le. Hiche Nu Chinkholam thu jong chu ka sei nga le ka ga sei tha ri ve. Sei tang, sei tang. Nu Chinkholam hi an tahsan ta chu. Aphate, khuva, Ijeh a nan kou vam nati chu la na. HRA hon kou chu kati. Kache pouve kati chu la. Ale, hiche hi, Nu Chinkholam thu chu kasei tari le. Nu Chinkholam jong hi, eiho, Kuki Zo chate lah a, numei lah a, numei nasa chu. Athilbol ho hi mo boldoh theilou chu. Chapang hingmo ijat ham khat avah chu. Na. Chapang hingmo ijat ham khat avah a. Hiche bol khu mi jousen akipapi chu. Kei jong a video kavet a pat a hin a, nasatah a kakipa. Taona jong kamanpi e. Ale, abana an bol be chu ipi ham. Abana an bol be chu taodamna, hung che be chu. Chapang ho avet khat, ahingmo ho na, tibukim lou avet. Taodamna an bol kit. Taodamna an bol phat na chu, mipi ho hin, mi Bible lam chu la taodam chu. Satan aman jong min tin, atah jong min tin la Bible lam jeh a chu mi khat chu kiphoh thei lou chu. Chu hi chu. Achama chu, Pastor hon jong imacha seilou pi, kon jong imacha seilou pi, apha e ta. Jingkah la ama mi asuhdam ho chu kive chu. Kipapi pi kom e. Last a, Meitei gal hung kipat ding a. Huchi Kangpokpi ten Akang an lhau chu la. Hiva chu kipan chu. Akang an lhau le, Akang alhana uva, Kopu lupa chu, hiche Nu Chinkholam ten la che ta chu. Ache le, thuphon hung kipat a chu na. Pathen kal kale man soma, hung kahi, Kuki te hiti tia nam de ti chu ahung sei phat na chu. Hiva pat na khu Nu Chinkholam hi, mipin an pom lou chu, theng theng a sei a chu. Hi chu, hi chu. Chu khu Bible a um talou chu. Adang sese khu um. Hilai khu Bible toh kikal phat na. Hei, i pastor ho hung ngau ro ta chu la. Na, i pastor ho hung ngau ro ta. Ale mipi hung ngau ro ta. Tuni chan gei a hi na, aboi dan a ma. Hiche hi nam sunga dinga, ipi ham, insung le insung kikhen, houbung le houbung a jong boina umna, gamtin a um phat na chu, khantouna sanga chu, kitomona hung um ta nai le. Hiche ho, i tahsan uva, i pu, atou tou vanga chu. Houbung a kipan lou ngen a jui jeh a chu ama hi, ajona chu kive a na, kipom thei lou chu. Pu PS hi, i puinau hi na, houbung a kipan lou a, gao a kipan, thuphon a kipan jing ahi jeh ahi. Moreh pastor ho vang chun, kapom thei lou chu. Pu PS hi James lekhabu sunga isim a, ama lungngaichat chun alhep lha ding ti, huchi hile akilom in na. Ipi na ama ngaichat pen chu ipi le gam muna ding. Hiche gam muna ding ngaichatna jal a hi, hitia hi thuhil hem a hi, ani lut kha hi ti hi. Na thuseina konin, mudoh kha nom in. Kipa um e, tunin, phabep pi in seidoh hon ta. Tua hi, MPF, Moreh Pastor Fellowship hi, Jubilee jong nabol tauvin, Foundation Day ho jong nabol tauve ti, ajo a chun na. Akija in. Tua malama hi MPF hin tohgon ho ipi ipi nanei uvam ti jong hi, nahin sei thei ding ham. Malama tohgon hi tua akichepi pen hi, khopi taona mol a na. Jingkah nilhah a taona le Pathen thusei pa hi. Hiche hi khopi pumpin job card ana kah a, a in khu Victory Cross kiti ve taka. Chu khu sah ban ahi. Hichu khu tua pat a hi chu khu jo tete na ding tohgon lah chu na jauvin na. Ani na hin, lhagao thu houbung jouse hi kipumkhat tah a na. Sakho thu hi. Thuhil hem kiti ho hi, phatah a regard bol ding kati u. Khopi sunga na. Khopi sunga. Chule, khopi sunga hi ibola chu chu kigong ham tile. Tu masanga hi evangelist, sumdong jong kana met uva chu. Oh, HTC kana pe uva, news a so uva na. Chule Meitei ho, Meitei toh i umkhom lai uva. Ala kah lah a hi, abul abal umlou beh a calendar hin joh loi. Pakai solim phan joh, lekhabu hin joh loi. Ahivanga abul i hol lem lou na. Abang in houin kasa ti, i hol lem lou jong um chu. Ahi, chu jouse hi, Pastor Fellowship hon mabana hi, Moreh khopi sunga, kivaipohna a len pen HTC chun na. Houlam thu chu Moreh Pastor Fellowship ho mopohna ahi ati toh kilhon a chu. Hichong chu nasatah a vetsui jing ding kati uvin ahi. Na. Hichu chu ahin chule tukum hi, tukum a dinga naipen a sei ding chun. Tua hi, khangdong, khanglai te na, youth te ti diu ham. Khangdong te ho hi seminar khat, ahilou le workshop na, khat bolpi ding. One day seminar ti tabang khat na. Chi hi, nasatah a ka gon u hin chi hi. Ipi ham Kolten, puja na, anei jiu. Chilai a khu vet to a bol ding kati chi hi. School chapang chuti hung kitoh teng le na. Chuti phat le khun na. Class 6 to 12. 12 chan na. 6 12 a pat na chan hi. 12. Phat tah tah a. I gam u hi i het sang uva aboi um ahi. Nang chu kisei hi ang na. Uva hi 6 to 12. Chi chan hi hoi tah tah a. Thusei ding jong na. Nasatah a kihol ding chi seminar kibol ding ti chu. Chi natohna lah chu na ja ve. Kipa um e, phat sot tahpi in sei hon tan. Tuhin, Reverend Pu, MPF Chairman Pu koma kahin sei nom chu ahile. Tua hi last lang ahi tan. Thukhum khana jong hi tan tin. Mipi ho, Thulhuo Gospel Ministry a ka channel subscribe bol, viewer ho koma hi. Thuchang khat chang ni hi jong le, nam vailhahna nom thuchang um jong le, sei le chun. Kipa um inte. Achaina thugol ta chu na. Achaina. Ka kipah e. Mipi ho koma. Tuni a koi jong le, ani ve jouse na. Salam ka bol e. Amen, Pakai kipa um e. Jesu min. Chule, YouTuber pa Pu Khakhai ama jong. Thuchaina jin, ka ngailutna, ka kipana salam ka bol e. Thuchaina ka seina ding ahin. Sakhu thu chem thah sei in kati them. More, atulai agam pu, hui lan dungjui a na, hui nung dungjui a. Sakhu thu ka sei nom ahin, Pathen hou hi. Alhing kei Bible chang ning ka kisim la sot nin tin na. Pathen hou hi. Genthei tah in hou pou te ti hi. Mipi ka tem nom e. Pathen hou hi genthei tah hou lou ding. Ajeh chu, Matthew bung 11 chang 30 tam na. Ahi. Ka kol nam jon hi. Jang tah ahi. Apu thei lou ho lah chu gih ahi ti chu. Jesu Christa Pathen i houna va sei chu. Chule, lhagao le thutah a hou ding ahi. Na. Lhagao le thutah a hou ding ati. John bung 4 a kisun pa chu. Bung 4 chang 24 a kisun pa chu. Lhagao le thutah a hou ding ahi. Hichu chu ga simdoh beu le hen. John bung 3 chang 16 ma chu. I sochat theina diuva sei ta khu la na. Koi jong la ama tahsan chan chu, mangthah lou tolsot hinkho lou anei ding ahi. Jong ati khu la na. Chuti le, i ho, Pathen in i koipeh u hi, lhagao le thutah hou ding chu. Hichu ngailut hi chu. Na. Chule, hoilai a hou ding ham. Pathen in i peh u, athisan a phur houbung a chu, i kiloikhom diu. Ama personal a chu le, ama family a chu chom ahi na. Vannoi a Lucifer mu thei ding le, vannoi thilsem a mu thei ding a chu. Atundoh sa houbung a hi i hou diu. Hiva chu, alhingsel a department kium chu. Pastor na, mihil ding, na, lasa ding, kilhingset ni chu. Hilai a chu, i bonchauva i lung i ngai ding u. Hilai a chu phatah a i hou le, Pathen hou chu, hiva chu abon a kim kei a chu. Thei le le lou ding kati chu kei hi. Ahou ten lhagao le thutah a, ahou ding tia hi. Sukhar khoa numeinu toh. Na, Samaria numeinu toh akihouna asei ta khu le na. Simol jong hilou, Simol jong hilou na. Jerusalem jong hilou ati chu la. Hia chu Pathen i hou dan u mipi hon. Tahsan chate koma ka sei nom chu. Genthei tah in hou pou te. Ajeh chu, nom tah hou ding ti chu. Lunglhaisel a, Pakai Jesu chu, houin sunga, ahouin sunga chu, amai va i vet vana, nom tah i hou diu. Va bou sei chu. Aging jouse kidal kal se chu kigenthei, namkol chu kiara hung gih ding ta chu. Ta chu langa, Hilanga khun camp khat nam me. Hilanga camp khat nam me, langa camp khat taona khat nam me ta chu. Dal le le lou. Dal le le lou ding kati. Ajeh chu, tua jong chu taona chu tamtah chu taona mol i nei u hole na. Hiva tao sese khu houbung noiya chu. Hethei e. Hi chu hi. Houbung noiya chu. Takin ka sei hi. Houbung imacha gel lou. Na, Reverend Pastor Pathen la chate imacha gel lou. Na. Hiche ho jouse kengto a, lho a, athah beh a, genthei tah lhei le le vang chu. Kibol jong le chu chu atah hilou ding hi, ibol khel diu hi. Hijeh chun, kilungset tah in, Ka thupeh hi nit uvin ati chu. Na. I ngailu jousen ka thupeh nit uvin ati chu chu. Houbung a tahsan chate koma sei a. Ipi nange thupeh ta chu. Jonah chu vet na le. Ngailu ni chu. Na. I kingailu vai va chu. Houbung a kona chu toh ding tamtah, missionary bol ding loi, la sa ding loi, na jat jat um tante. Hia chu, thachol lou beh hou te, lhei le le pou te. Na, akilhei le le le, i min jong ase in, chule, alhei le le ho kho jona lang le, Sabbath na lut jong um hon a. Jo khu, alhei lhei phat na nal doh chu. A chu, kitah tah in na hin, um khin khen u jong le hen. Pathen hou chu, akol nam hi jang tah a poh dinga na sem pa khu kipoh te ti chu, mipi ho anga temna kan nei ahi. Ka kipah e. Ka kipah e, tuni, Reverend Pu toh i kihoulim nau, hichan chu hin tin. Akit teng jong le, hitia hi, interview hung kibol jing ding ahin, mipi te in support kit ding uvin, temna kan nei e, tuni la, keini ka kihouna phat chu, hichan chu hi, hitante, mipi te ho jouse, nabon uvin mangpha. Amen. Kipah e, Reverend Pu. Hallelujah, hallelujah. Amen.